Abimi bulacağız. Cihan başımıza yıkılsa abimi bulacağız. Haydar! Her karış toprağı arayacaksınız. Her ağacın kavuğunu, her kayanın dibini. Tez aslan altına haber salın. Hanlı pazara gidip emir saadetine haber verin. Ertuğrul Bey'imizi bulmak için bize yardıma gelsinler. Hadi! Sultan'a da haber salın. Hadi! Ertuğrul'un pençeme düştüğü andaki hazzı hiçbir düşmanımda yaşamadım Lucas. Ertuğrul gibi büyük bir düşmanı öldürmeyi ancak sizin gibi şöhretli bir kılıç şövalyesi başarabilirdi efendim. Ertuğrul'un ölümü bütün Türklere ibret olacak. Ya Anadolu'dan defolup gidecekler ya da hepsi Ertuğrul gibi kılıçtan geçecek. Ertuğrul'un ölümü şüphesiz ki bütün Türkleri dehşete uğratacaktır efendim. Esas onun leşini buldukları zaman dehşete düşecekler. Efendim, henüz leşi bulunamadı. Nasıl bulunamadı? Türkler tuzak yerinde arıyorlar efendim. Askerlerimize gizlice takip ediyorlar. Türkler ya da biz, Lucas. O leş bir an evvel bulunmalı. Efendim, Ertuğrul zaten öldü. Leşini bulmayı neden bu kadar istiyorsunuz? Türkler için büyük bir kahraman olan Ertuğrul'u öldürdük Lucas. Onunla birlikte davalarının da öldüğünü anlamaları için o leşi görmeleri lazım. Ancak o zaman umutları son bulacaktır. Aslan Hatun. Hayrola Kırca? Haberler pek hayır değildir Aslan Hatun. Aslan Hatun. Ertuğrul Bey'i sefer yolunda tuzağa düşürdüler. Yanında bulunan alplerimizi şehit ettiler. Artuk Bey ve Bağımsal ağır yaralı. Obaya götürdüler. Ya Ertuğrul Bey? Ertuğrul Bey henüz bulunamadı. Halime Hatun, Halime Hatun ve Dündar Bey harpten aramaya devam ediyorlar. Kim yapar bunu? Bilmiyoruz Aslan Hatun. Atlar tez hazırlansın. Hemen yola çıkıyoruz. Emredersin Aslan Hatun. Emir Hazretleri, Kayı Obası'ndan Dündar Bey size bir ulak yollamış efendim. Ulak ne der? Baskına haber almışlar. Ares'in tuzak kurduğu yere varmışlar. Alplerin cesetlerini bulmuşlar. Bamsa ve Artuk Bey yaralı halde obaya götürülmüş. Ertuğrul. Söylesene bir adam. Ertuğrul'a ne olmuş? Ertuğrul henüz bulunamamış emirim. Ölüsünü yahut derisini ararlarmış. Sizden aramalara katılmak için yardım isterler. Ertuğrul'un vuruşarak çekildiğini düşünürler. Ertuğrul'un alplerini bırakıp çekildiğine ihtimal vermem Göktuğ. Ares'te sağ koymaz. Sen adamlarını gönder. Ertuğrul'u arasınlar. Ölü bulurlarsa ne hala. Diri bulurlarsa ne yapacağını biliyorsun. Dündar Bey'in albi bizi hemen pusunun kurulduğu yere götürsün. Hele dur. Artuk ve Bamsı yaralı. Hekimi çağırtın. Obaya gönderin. Eğer bir şey biliyorlarsa gereğini yapsın. Emredersiniz Emir
Hazretleri. Ne oluyor? Sana kim yaptı bunu? Aç gözlerini. Aç gözlerini. Ertuğrul Bey nerede? Ertuğrul Bey kayıp. Sen nerede? Şehit oldu. Kimi yiyecek şimdi onları kimse kalmadı. Artuk Bey. Benzer, kardeşim. Ne olur beni çağırın. Hadi, çabuk. Benzer. Yoldaşımsın. Beni yalnız bırakma. Allah sen bize yardım et. Hadi kardeşler, hadi. Dayan. Dayan Mamsi. Durmuyor. Kanı durduramıyoruz. Ağlamak gerek. Yapsanıza o vakit. Ne duruyorsunuz? Mamsi. Mamsi dayan. Durun. Açılın. Açılın. Sen de kimsin? Hekimim. Emir Hazretleri vazifelendirdi. Herkes dışarı. Allah'ım şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun. İyileşeceksin. Hepinizi gömerim. Ben onu bırakmam. O benim elimdir. Olmaz hatun. Bu bir hekim işidir. Kimse içeri girmemeli. Bırakın size yardımcı olayım. Hem erimin yanında olmuş olurum. Yoksa içim rahat etmez. Yaşayacak Hekimbaşı. Yalvarırım yaşayacaktı. Bak benim ümidim sendedir. Ne olur onu kurtar. Şükür ki yaşıyor. Tez
askerlere söyle. Ertuğrul Bey'i arayan alplere katılsınlar. Uç beyimiz bulunmadan kimse dönmesin. Emredersiniz Emir Hazretleri. Meseleyi işitir işitmez hemen geldim. Hekimimi de yaralılarınıza baksın diye babanıza gönderdim. Askerlerim de Ertuğrul Bey bulunana kadar gece gündüz aramaya devam edecek. Bu işi yapanların Ertuğrul Bey'i götürmüş olmalarından korkarım Emir Hazretleri. Devletimiz de ben de sonuna kadar yanınızdayız. Müsterih olasınız. Allah senden razı olsun. Askerlerim burada Ertuğrul Bey'i ararken ben de bizatihi gidip bu işe dahil olanları sorgulayacağım. Her kim ki bu işe yeltenmiş, onu bulmak benim boynumun borcu olsun. Dündar Bey'im! Ertuğrul Bey'in zırhını bulduk. Ama Ertuğrul Bey etrafta yoktu. Ertuğrul! Kurban oldum! Ertuğrul! Azılı bir düşmanımızı alt ettik. Zafer şarabını şövalyelerimin onuruna içiyorum. Zafer için ayrıca büyük bir şölen tertip edeceğim. Lakin önce sizlere göstermek istediğim bir şey var. Kılıç nedir efendim? Düşmanımızın kılıcı. Türkler için kılıç çok kıymetlidir. Ertuğrul'un canını cehenneme yolladık. Şimdi de en kıymetli varlığını ayaklarımız altına alacağız. İşte şövalyelerin kudreti. Tıpkı bu kılıç ve sahibi gibi bütün Türkleri çiğneyip yok edeceğiz.
bulacağız. Eğer abimi sakladılarsa şehitleri bulduğumuz yerin yakında aramalıyız. Evet, doğru dersin. Arkadaş! Şehitleri bulduğumuz yerin yakında arayacağız. Oraları didik didik arayacağız. Haydi! Haydi artık! Emir Hazretleri, Kaya Obası'na gönderdiğimiz hekim haber yollamış. Bağımsız saldıranların eşkıyalar olduğunu, lakin yüzlerini görmediğini söylemiş. Kaçarken de eşkıya başını sırtından yaralamış. Hala. Demek Ares bu işi sessiz sedasız halletti. Ertuğrul'a dair bir malumat var mıymış? Ertuğrul'un nerede olduğunu bilmezmiş. Sadece iki alpin onu yaralı halde götürdüğünü görmüş. Göktuğ, bu Ertuğrul ölü ya da diri bulunmadan bize huzur yoktur. Adamlarına söyle ellerini çabuk tutsunlar. Emredersiniz Emir Hazretleri. Beni emretmişsiniz. Destur var mıdır sultanım? Gel. Babanızdan bir Alp haber getirdi. Alp geldiğinden haberim yoktur sultanım. Ertuğrul Bey ve Alpleri yolda tuzağa düşüp baskına uğramışlar. Baskına mı uğramışlar? Kim? Kim tuzak kurmuş sultanım? Tuzağı kimin kurduğu belli değil. Maalesef Alplerin birçoğu ölmüş. Yalnızca ikisi yaralı kurtulmuş. Ertuğrul Bey. Ertuğrul Bey kayıp. Hiçbir yerde izi yok. Kayılar dağ taş onu aramaktalarmış. Şimdi sana emrimdir. Yanına Alplerini al. Derhal obana git. Ve tahkikat yap. Neler olup bitmiş. Bu tuzağı kimler kurmuş öğren. Buyurun sizin sultanım. Sen dönene kadar mesul olduğum bölüğe bir alp başı atarım. Sen dediklerimi yap. Ve Ertuğrul Bey'i bulmadan geri dönme. Vazifem budur. Lakin dikkatli ol. Bir tuzağa da sizin düşmenizi istemem. Buyruk sizindir sultanım. Çok anlamadım ki. Şu koca dağların her taşına, her kovuna batmadan gönül razı gelmez. Haymana, yakınlarda yanmış bir ceset bulduk. Yanlış bir ceset mi? Hayır.
askerlerimizden haber geldi. Ertuğrul'un leşi bulunmuş. Bulunmuş mu? Kim bulmuş? Kaya Alpleri olmuş efendim. Birazdan leşini obaya götürürler. Kim bilir onun kendi kanında bulmuş cesedini gördüklerinde nasıl da feryat etmişlerdir. Efendim, Ertuğrul'u kendi kanında boğularak değil, yanarak ölmüş. Yanarak mı ölmüş? Kim yakmış onu? Bilmiyoruz efendim. Bizden de yakalanmış. Ama endişelenmeyin. O kesinlikle Ertuğrul'dur. Kaya Alplerin onun Ertuğrul olduğu eminlermiş. Kim yaktıysa yaktı. Demek o baş belası bu dünyada da cehennemi boyladı. Büyük bir şölen tertiple Lucas. 3 gün boyunca çanlar çalsın. Herkesi şölene davet et. Ertuğrul'un cenazesi için de gereken hazırlıkları yap. Emredersiniz efendim. Kapı! Emir Hazretleri. Askerlerimizden haber geldi. Nihayet Ertuğrul'un cesedi bulunmuş. Oh çok şükür ya Rabbi. İnşallah o tekfur bir ahmaklık edip iz bırakmamıştır. Üzerinde hiçbir iz yokmuş efendim. Cesedini yanmış halde bulmuşlar. Yanmış mı? Evet Emir Hazretleri. Parmağındaki zehirden anlamışlar Ertuğrul olduğunu. Ne cani herifmiş şu tekfur. Öldürdüğü yetmemiş. Bir de yakmış. Ne yapmamızı emredersiniz efendim? Şimdi yapacağımız ilk şey Ertuğrul'un cenazesine katılmak. Asıl yapacaklarımız cenazeden sonra başlayacak.
can vermiştir. Ateş Allah'ın yiğitlerini yakmaz diyesin. Sen zaferinle beklerken otağına girişin böyle mi olacak Ertuğrul? Babamı mı getirdin? Hamsi kimdir bu? Kimdir bu Hamsi? Kardeş beyimiz yapmaz kardeş. Beyimiz yapmaz kardeş.
Dinle devam et. Bugün Karacahisar'daki en mutlu günümüz. Emredersiniz. Efendim, bu köle ticareti. Bunu Nikea'dan tanıyorum. Çok meşhur bir tüccardır. Sizinle tanışma onuruna sahip olmak istiyor. Saygılar Komutan Ares. Bu muazzam şölenimize güzel kölelerin de gelmesine izin verdiğinizi duydum. Ve bendeniz de bütün güzel kölelerimi toplayıp geldim. Çünkü sizinle tanışmak için bundan iyi bir imkan olmazdı. Benimle neden tanışmak istersin? Buradaki ticareti pek methediyorlar ve bendeniz de burada ticaret yapmayı düşünüyorum. Ama bunun için sizin gibi güçlü bir tekfurla tanışıp işbirliği yapmam gerekiyor. Sen akıllı bir tüccara benziyorsun. Sağ olun Tekfur Ares. Tanışmamızın onuruna yanında küçük bir armağan getirdim. Eğer dilerseniz onu size sunmak isterim. Ertuğrul Bey'imin kırkı çıkmadan intikamını almak dairemize vaciptir. Yardım et İyi bir köle tüccarı olduğun elindeki kölelerden bellisin. Güzeller adı Maria'dır. Biz ona deniz kızı deriz. Tertemiz, masum ve açık bir goncadır.
Güzel. Çok güzel. Sizinle kuracağımız iyi ilişkilerin başlangıcı için bu güzeli armağanım olarak kabul etmenizi rica ediyorum. Böyle kıymetli bir şey armağan etmeyi ancak işini bilen tüccarlar akıl ederler. Ve sen de belli ki iyi bir tüccarsın Simko. Cömertliğin hoşuma gitti. Benim de daima iyi tüccarlara ihtiyacım var. Ve görünen o ki iyi ilişkiler kurma konusunda güçlük çekmeyeceğiz. Bu benim için büyük bir onurdur Tekfur Ares. Lucas, armağanımı rahat bir odaya yerleştirin, yarına kadar iyice dinlensin. Ertuğrul'un cenazesinden sonra yarın şölene Maria ile devam edeceğim. Seni koronemlere nasıl attılar beyim? Sana nasıl kıydılar beyim? Beyim. Hepimizin içine yılmış şurdular. Hele de beyimizin kanlı kahperinde böyle zalimce kılışı. Bizi 1000 kere yaktı. Beyimize ben sebep oldum. Senin bir kere yapmamızı kardeşim. Turgut Akbaş'ın doğru der. Artık vakit bütün olma. Pusatta tutma vaktidir. Gayrı intikamdan başka bir şey düşünene aldığı soluk haramdır. Ertuğrul Bey'imiz toprağına kavuştuktan sonra vakit canı yoka sayıp kelleyi koltuğa alma vaktidir. İntikam namustur. Beyimize de babamıza da namus borcumuz vardır. Borçtan kaçanın alnı kara olsun. Bundan gayrı ovayı çekip çevirmek, ağabeyinin intikamını almak senin vazifendir Dündar. Bu sebeple yarından tezi yok. Beylik toyu kurulsun. Töremiz bunu emreder. Düzüm.